Nyob zoo na, hnub no kuv cov phooj ywg lawv ua zaub mov ua kev zoo siab rau kuv lub hnub yug na. Mas Tsab, koj yog koj tuaj dab tsi no? Phawv tes na, peb tuaj ntawm no na. Los, yog leej twg ne? Kuv tus phooj ywg zoo ntawd nws hu ua, tsis nco qab nws lub npe tab sis mas nws yog me ntxhais nkauj Hmoob Xyooj os. Los? Ok, ua li mas. Koj yuav tsum hais kom kuv hais lus Hmoob puas puas xum xwb mas. Hais lus Hmoob hais lus dab tsi los yeej tau tas li mas. Kuv yuav coj nej mus qhia ib co nqaj qab qab ntawm no los peb ntawm no. Nws tsis yog kuv ua tab sis mas yog lawv ua nws qab qab. Ua li kiag na, kuv cov no kuv cov phooj ywg txhua txhua tus na. Hnub no lawv ci nqaij noj qab. Dab tsi ne lawv tos nws tim Nplog teb tuaj. Tus no yog lawv tos nws tim Nplog. Los. Los. Tus no lawv order nws tim tuaj ces zoo li nws muab nws tso tseg ces nws peb ntsib nws na. Puas yog? Cas koj mus nrhiav tau tus zoo loj li, zoo nraug loj siab ntshua na. Txhob mus txhob xav nyiaj mus tim Thaib teb dab Nplog teb cov sister. Peb tseem no muaj cov lawv order tuaj ntau ntau, yog nej xav paub ces qhia kuv tau, nug kuv tau na. Mam li qhia nej. Cov xav muaj tus hlub no ces khaws peb cov seem no, peb cov seem no tseem tshuav cov zoo ho. Yog kawg. Meskas teb no muaj cov es, cov lawv coj tuaj nws muaj ntau ntau. Yog koj muaj li ob peb phav mus tid ces muab coj rau kuv, kuv mam li pab. Cov niam coj cia los muaj ho, cov koj tso tseg los muaj, cov qhov cai phoj los muaj. Ces lawv yuav tim, lawv coj tim ub tuaj ces peb cia li continue xwb, peb khaws tau. Yog, yog kawg, yog kawg. Ci nqaij noj nyob rau teb chaws Meskas peb tsis muaj lub ci nqaij qab tshaj yog. Peb tsis muaj theej ci ces peb ci cov fais fab los yog cov tais xob xwb na, ok. Yog. Los yog lub no yog lawv hu tias lub, lub qhov cub ncav, lub grill, lub qhov cub, kuv yog hu nkev no na. Lus Thaib li cas? Tau fais, tau keb, yog kawg kuv tab tom nrhiav lo lus ko hais na. Yog lub tau keb na, no yog tau keb, nws tsis yog lub nkej, nws tsis yog lub nkej no, nws yog lub tau, tau keb. Tau keb yaj nqaij ci, yaj nqaij yaj noj yaj mij ci mej laij. Saib ci ntxim qab npaum no na. Yog ntxim qab kawg li na. Ua tsaug na, ua tsaug rau kuv cov phooj ywg tag nrho no na. Ua cas kuv saib kuv kawg tau no kuv subscribe na, kuv loj kiag. Really? You don't have to. I cannot like it. Kuv loj kiag kuv qhov password email tsi ntawd rau. Cov no yog kuv cov phooj ywg zoo zoo na, peb yeej muaj noj muaj haus, peb yeej noj. Peb noj nqaij, peb cov Meskas teb os. Yog. Niag 10 xyoo yog qhov 2 xyoo thiaj tsis rog. Cov yog kuv no mas thiaj 10 xyoo thiaj rog. Yog Hmoob Nplog hab. Cov kuv mas 10 xyoo, kuv me vib tshais xeem Yaj thiaj 10 xyoo. 52 tuaj na. Tus no tuaj 52, yog qhov 2 xyoo no thiaj tsis tau rog. Tus nus ntawd mas lawv coj hauv Vias Cas tuaj, nws nyob hauv Vias Cas na. Vias Cas nws thiaj li ຂ້ອຍມາຈາກວຽງຈັນມານີ້ ຂ້ອຍມາໄດ້ 10 ປີແລ້ວ ຂ້ອຍມາແຕ່ງງານກັບປະເທດອາເມລິການະ ຂ້ອຍກໍເລີຍອ່ອນ ໄມ່ໄດ້ຜ່ອນແລ້ວ 4 ປີ ເອີຍ. Nyob Vias Cas peb nyob pem toj siab ces peb Kuv yeej los tom peb Phaj Yaj tiag los, rau qhov ua hauj lwm pem ua hauj lwm sab sab ces muab ntshav nqus tas ces kuv thiaj tseem yuag no kuv tau tsaug tuaj. Puas yog li ntawd mas? Peb mas lom zem kawg na, kuv cov phooj ywg no mas tib co los lom zem xwb. Ua tsaug. Kuv ib xav muaj ib qho qab nib peb hauv sis xav dais qhov tias koj tsis hais peb cov hnub ntxov thiab. Last minute xwb. Ua li ntawd kiag, kuv tsev thiab ntawd nim tsev thiab peb sawv daws tsev peb ob pwm. Thov txim na, lwm zaus koj mam li nqa tuaj peb ua ntxov nim ob niag no lub na. Tau kawg, neb suav tuaj kiag kuv xwb. Peb lub peb nrhiav qhov pem saum peb mus yom. Yog mas. Kuv tus me muam tom no yuav tsum, peb yuav tsum hais kom nplooj, kom nplooj kiag tus khub ho. Nplooj twg na? Tsis pom nplooj tuaj. Hais tias kom nplooj tuaj tsuag nqa khoom plig tuaj rau kuv no na. Kuv cov phooj ywg no mas tib co los lom zem xwb na, lawv tib co siab loj loj, siab dav dav, siab zoo. Mas yog nws me me tab sis nws siab loj loj no na. Koj pom tias ib yam li koj tias koj yam thaum tsim zaj ຄົນເລະຫົວໃຈໂຕ ຄົນເລະຫົວໃຈໂຕ tus me me sis siab loj. Tus no tus poj niam order nws tus txiv yog tus ntawd tuaj na. Nws qhuav order nws tus hlub tom no tuaj. Yog kawg. Nej cov nej order tau tas ces tshuav kuv na. Thaij kuv tus no, kuv tus no ntshai tuaj no, kuv tus no tus order kuv tuaj tab sis nrhiav nkaum, txaj no ua no ces nws yuav poob, nws yuav poob. Tab sis nws ntshai. Ces nqaij mas peb noj nqaij qab qab na, peb ces tib co nqaij los lom zem na, kuv cov phooj ywg no mas tib co lom zem xov npo xwb os. Ua tsaug na. Nyab nyob hauv no, nyab tuaj txaj muag es nyab tsis tawm tuaj na, nyab zaum. Peb mas lom zem li no tas li xwb na, kuv cov phooj ywg no mas yog ib co phooj ywg zoo zoo thiab los lom zem xov npo xwb. Noj mov tag ces peb yuav mus haus dej cawv ua kev zoo siab na. Peb yuav noj mov thiab yuav mus hu nkauj thiab. Yog, hu nkauj na, hu nkauj los. Peb mas ci nqaij qab tom no na. Tib co nqaij qab xwb, nqaij nyuj, nqaij qaib, nqaij npuas tib si na. Nej nco ntsoov tias nej pais ua taub ntswg los tsis pub noj thiab, koj nyiam ntawd thab, koj ua taub ntswg tsis pub noj. Tab sis koj ua mis tsis ua cas, tab sis koj ua taub ntswg ces qhov ya nyob qhov saum no, ces koj qhov nqaij yuav hlav yuav caws os, ces koj yog txawm li cas lawv tso rau tshuaj tsis ua si yog tias lawv tham tib co tas tas laus thiab. Kuv nyiam nkawd thab ces lawv qhia anything. Li na, peb mam sib ntsib dua ib pliag na. Koj pom lawv tias 70 เปอร์เซ็นต์ na. Tab tom ci nqaij qab qab. Lawv tias koj mus, koj mus cuab cev thiab koj no 70 เปอร์เซ็นต์ phem na, kuv nyeem ntawv Thaib na.